Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Selamat tahun baru dingen salam sehat man banta kerina Moria GBKP i bas kerina pelayanen i bas wilayah klasis, runggun seh ku sektor. Seh paksana kita er-PA Moria tahun 2021, e maka rikutken bagi biasana silakoken me sosialisasi bahan PA enda guna mpemudah kita memahami kerna bahan-bahan PA-nta enda rikutken pe benang merah alurna. E maka banci kentisik siangkai sosialisasi enda e me sada proses erlajar memahami gelahna Moria banci lebih nandai situasi geluhna, situasi kai si idalani dingen ibentasina. E maka ipetandaken me bahan PA Moria enda, uga benang merahna alurna rikutken uga cara menggunakenca memakaisa alu bage. Sebagai pengurus Moria i bas wilayah pusat, klasis, runggun seh ku sektor, enggo banci siangkai tambah pengetahunta, keterampilenta, ngangkai memahami nilai-nilai si lit i bas bahan PA Moria enda, gelah alu bage selaku pengurus kita banci nehkenca man Moria-Morianta kerinana. Tep-tep tahun, la ngenca bahan PA Moria, tapi program-programta pe sisosialisasiken, gelahna rikutken tahun pelayanan si iaturken gerejanta, bahan-bahan e banci seh man banta dingen kita hidupi i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Biasana bahan PA Morianta di awal periode bagenda, kita sudah membuat tema besar, tema 5 tahunan. Maka setiap tahun ada tema-tema khusus, dan ini sesuai dengan GBP, Garis Besar Pelayanan GBKP. Tapi erkiteken langa sitetapken i bas sidang sinode kerna tema 5 tahunen enda, tapi sibuat, sibahan lebe tema tahun 2021. Rikutken kai si canangken gerejanta, e me generasi muda jadi berkat. Generasi muda jadi berkat, anak si nguda jadi pasu-pasu dalam konteks bergereja, bermasyarakat. Bagaimana kita Moria, nande, diberu, bisa menghantar anak-anakta menjadi generasi muda yang menjadi berkat. Ya, tahun pencanangan sudah disampaikan ke semua unit, klasis sampai ke runggun dengan simbol seperti ini, gambar dunia warna hijau biru menjelaskan, memaparkan kepada kita adalah simbol air. Air yang bisa beradaptasi dengan semua situasi. Begitulah kehidupan kita dengan konteks kita. Nah, tahun 2021 dengan pelayanannya, termasuk dengan situasi COVID yang belum selesai, kita bisa beradaptasi. Yang merah adalah gambar api, ya, semangat juang, semangat yang memancarkan iman yang luar biasa, meskipun air dan api biasanya tidak bisa sinkron, tidak bisa bersatu, kontradiksi, tapi di dalam kehidupan kita yang kontradiksi itu kita bisa menempatkan diri kita, encibalken geluhta, seh maka banci jadi pasu-pasu. Simbol salib, anak muda bisa bertumbuh di dalam iman. Warna hijau ncidahkenca adalah hal pertumbuhan. Ini yang kita harapkan, bahwa generasi muda mewarisi kehidupan, imannya, budayanya dalam berbangsa dan bernegara. Moria jadi berkat, merawat generasi muda. Jadi nakin laguta kalak Karo, rudang-rudang mejile, anak-anak yang Tuhan anugerahkan di dalam keluarga kita, si didong-doahken, si kuning-kuningi, kita didik, kita doakan, dan kita menjadi teladan bagi mereka untuk meneladani kita, ngusih kita. Kita berjuang bersama-sama, desken tongkat estafet, bersama-sama dalam perjalanan kehidupan dengan iman kita yang kita wariskan bagi mereka. Jadi, enda me harapenta, gambaran umum bahan PA-nta, bagaimana orang-orang muda juga bergumul bersama-sama orang-orang muda dalam menjalani kehidupan kita. Bahan PA-nta dengan garis besar benang merahnya, kita mulai dari evaluasi dengan tema 5 tahunan, terpenalem ras visioner, kita mau mengevaluasi uga kegeluhenta er-PA selama 5 tahun. Apa hasil? Kai ulihna? Karena apapun yang kita lakukan pasti kita mengharapkan ada hasil yang kita bisa terima, dan ini menjadi sebuah persembahan kita kepada Tuhan dengan hidup kita menjadi berkat. Generasi muda, anak-anakta, enda pewaris kehidupan kita, termasuk juga pewaris berkat yang Tuhan sediakan dan hidup menjadi berkat. Jadi bahan kita juga dimulai dengan dasar teologianya, bagaimana perspektif Perjanjian Lama, Perjanjian Baru melihat anak di dalam kehidupan kita bisa menjadi berkat. Selanjutnya, kita juga tidak terlepas dari konteks kita. Coronavirus banyak mengubah hal di dalam kehidupan kita, cara pikir kita, sikap kita, perilaku kita, ya. Jadi bahan PA-nta pe tahun enda ngajuk kita bagaimana kita bisa beradaptasi dengan situasi ini. Karena akibat dari virus ini, secara kesehatan, secara mental, spiritual, sosial, budaya, pendidikan, ekonomi, enda berat kal man banta. Tahun yang sukar. Kita harapkan memang tahun ini bisa dipulihkan kembali, tapi kita belum tahu. Walaupun vaksin sudah dapat kita terima, tapi langa erkedungen. E maka bas bahan PA-nta pe, uga kita mengurangi perbebenta kesukaran-kesukaran ini dengan tidak membuat kita menjadi terpuruk, tapi kita bisa bangkit, kita bisa beradaptasi dan berjuang dengan realita yang ada. Kai nge enda si lakoken i bas kerina dampar kegeluhenta. Selanjutnya, Moria bertanggung jawab kembali ke generasi muda menjadi berkat. Uga carana Moria bertanggung jawab, lit piga-piga bahan. Si pertama, uga Moria memahami anak di dalam keluarga, gereja, dan masyarakat dalam budaya kita. Bagaimana Moria memampukan dirinya untuk menghantar anaknya dalam relasi di dalam kehidupan kita, beradaptasi dengan lingkungan, di dalam gereja, keluarga, dan lain sebagainya, dengan mengajak mereka untuk bersama-sama dapat menjadi berkat, bagaimana membangun karakter-karakter yang ada di dalam diri anak muda kita, sehingga karakter yang ada di dalam dirinya itu bisa ditumbuh kembangkan, potensi-potensi mereka bisa berkembang, mereka kembangkan sehingga berguna bagi diri mereka, menjadi berkat bagi orang lain, khususnya gereja, keluarga, bangsa, dan negara. Setelah itu kita melihat apa persoalan, apa tantangan generasi muda untuk menjadi berkat, karena tidak mudah hidup di konteks sekarang ini dengan zaman milenial, dengan tantangan-tantangannya. Banyak sekali tantangan persoalan. Lit piga-piga i jenda bas benang merah, bas bahan-bahanta enda tahap selanjutnya. Minimnya keikutsertaan anak muda dalam pelayanan dan kegiatan gerejawi. Ya, ja persoalanna enda. Apakah mereka yang tidak datang untuk mengambil kesempatan, atau memang para orang-orang tua yang tidak membuka kesempatan, langa sidat titik temuna. Tapi ini sebuah persoalan di dalam gereja kita. Hanya beberapa anak muda yang memang ikut memberi diri, hati untuk pelayanan. Di mana anak-anak muda kita? Jadi perenungen man banta. Maka selain persoalan enda, termasuk juga kurangnya komunikasi antara orang muda dan runggun gereja, orang tua. Ada gap antara orang muda dengan, ya, Moria, cara pikirna lebe, perayakenna lebe. Mungkin orang tua yang sudah pernah menjadi muda, langa ka memahami realita si genduari enda, akapna bagi ia gelgel denga. Zaman kami dulu begini, dia selalu melihat dirinya ke masa lalunya, dan ini yang dibawanya untuk dipahami anak-anak muda sekarang. Jadi, bagaimana juga kita Moria melihat dari perspektif mereka, time oriented, genduari, kuga, sekarang ini, apa persoalan? Kita juga harus memahami mereka dengan situasinya. Persoalan tantangan orang muda, orang tua dalam mempersiapkan orang muda menjadi berkat. Nah, pas pendidikan anak sekarang, ya, bagaimana kita orang tua, khususnya Moria, Mendidik anak sejak dalam kandungan. Sudah kita mulai dengan karakternya. Bagaimana kita memperkenalkan dunia ini dengan banyak hal, dengan cara-cara yang sudah disiapkan oleh ahlinya. Terkadang kita orang tua melihat bahwasanya pendidikan umum sekolah, ya, itu lebih penting untuk mempersiapkan kemampuannya untuk, ya, siap menghadapi kehidupan sekarang dan yang akan datang. Sehingga iman, pendidikan iman, tanpa sadar kita kurang kuat, kurang kita persiapkan dengan sekolah minggu, dengan PA Moria, dengan PA Permata, bagaimana mereka untuk mengikuti kegiatan-kegiatan, jadi tantangan denga man banta orang tua bas paksa si genduari enda. Kesiapan kita juga, tantangan kita menghadapi anak-anakta, menghadapi penyakit-penyakit sosial si genduari, judi, narkoba, free sex, dan lain sebagainya. Ini yang dihadapi anak-anak kita. Mungkin kita belum siap untuk mendampingi mereka, menjadi teman bagi mereka. Dan juga, tanpa sadar kita juga sering sudah merasa dan mengklaim diri kita sudah memberi pendidikan, perhatian anakta dengan maksimal, dan tanpa sadar kita kadang-kadang mengkambinghitamkan lingkungan, situasi, teman-temannya. Jadi, enda tantangenta, ini persoalan kita yang kita mau jawab. Jadi, bagaimana cara Moria memperbaiki dirinya, memperbaiki diri untuk mendampingi generasi muda sehingga mereka menjadi berkat, memberi diri menjadi sahabat bagi anak-anak kita. Kita juga memahami fase-fase perkembangan anak, mulai bayi, ketika mulai masuk sekolah dasar, ku bas tingkat pertama, sampai dia bergumul dengan pendidikannya, pekerjaannya, dalam juga mencari teman hidupnya. Ini pergumulan fase-fase anak kita yang harus kita kenali, yang harus kita pahami. Moria juga harus melihat anak ini unik, setiap anak unik. Kita menghargai dia apa adanya. La banding-bandingken seabangna begini, adiknya begini, anak orang begini. Kita juga harus memahami keunikannya dan menghargai kelebihannya, kekurangannya. Dengan demikian, anak itu juga menghargai dirinya dan menghargai teman-temannya dengan keberadaan mereka. Dalam konteks sekarang, untuk menjadi berkat, kita juga harus mengajak anak kita mencintai GBKP, termasuk diri kita setia dengan GBKP. Dengan situasi COVID sekarang ini, ya, ibadah online, channel mana pun bisa kita ambil. Jadi, i bas si bage banyaknya terbukanya peluang-peluang itu, kita diajak juga untuk menjadi berkat dengan mencintai gereja kita. Ibadah online, ibadah mandiri, ibadah keluarga dengan pemahaman dan belajar Alkitab, kita sebagai Moria, cibabai jabunta, keluarga kita. Ini juga sebagai cara untuk mempersiapkan anak-anak kita menjadi berkat. Kita juga harus mengenal diri kita. Teologia tentang ibu. Siapa kita? Ibu. Sangat utama kal pengangkanta kerna si e. Uga kita melihat diri kita untuk menjadi pendidik di dalam keluarga. Kita adalah guru, menghantar anak-anak kita untuk masa depan, menjadi teladan, contoh juga dalam mempersiapkan mereka memulai sebuah keluarga. Bagaimana anak-anak kita, kita ajak, kita persiapkan bertahan dengan iman mereka di dalam pernikahan juga. La si bahan anak-anakta enda la menghargai imannya dalam pernikahan. Labo sikataken, kerina agama seri ras si debanna. Ya, sehingga anak-anak kita bangga menjadi warga GBKP, menjadi warga gereja. Sehingga juga kita mempersiapkan mereka mampu menjadi berkat dalam pekerjaan mereka. Kalau mereka ikut di dalam pemerintahan, mereka menjadi tokoh-tokoh yang bertahan, mempertahankan iman pelayanannya, imannya untuk melayani masyarakat. Seh makana tawaran-tawaran yang membuat mereka bisa tidak menjadi berkat, mereka tinggalkan, icilahina e. Sehingga karakter mereka, karakter Kristus di dalam pelayanan-pelayanan gereja. Selanjutnya, bagaimana kita dan anak-anakta mampu beradaptasi dengan situasi si genduari enda, tapi tidak berkompromi dengan situasi tersebut. Beradaptasi ningen la ngikut-ngikut, tidak mengikutkan, tidak terpengaruh, tidak tersedot, terhisap dalam situasi sekarang dengan segala penyakit sosialnya. Kita tidak berkompromi, tetap mempertahankan iman dan kebenaran Alkitab. Ya, rikutken si enda, kita juga ikut di dalam pergumulan secara lokal, secara nasional, secara internasional. Ini adalah perjalanan iman, liturgi kehidupan dari awal tahun sampai akhir tahun. Bahan PA-nta pe, HDS tahun ini dari Vanuatu. Terus kita juga mempersiapkan beberapa konteks lokal negaranta, Hari Keluarga Nasional. Kita melakukan PA bersama itu nanti di bulan Juni. Moria, Mamre, Permata, dan mungkin Saitun, PA bersama dalam keluarga. Hari Perempuan Internasional di 8 Maret, kita juga memperingatinya supaya kita bagian dari perempuan dunia ini. Isu-isu perempuan bisa juga kita adopsi menjadi sebuah kesempatan berjuang bersama dengan perempuan-perempuan di dunia ini. Hari ulang tahun Moria KKR Permata, Mamre, kita ikut serta merayakannya dan menjadi rekan, teman untuk bersama-sama bertumbuh di dalam iman. Kita masuk ku bas sampul PA Morianta dengan anak muda, generasi muda menjadi berkat. Bergumul dengan ini, tapi enda me ateta si ibereken man banta. Gereja adalah rumah bersama, keluarga Allah. Di sinilah kita saling mendukung, meningkatkan pemahaman kita akan kasih Allah, mempersiapkan generasi-generasi muda. La lit sada pe, tidak ada yang menumpang di rumah ini, di gereja ini. Semua memiliki dan bertanggung jawab. Di halaman inilah kita bersama-sama untuk saling mendukung gambar enda, Moria, nande, gereja, dan anak-anak muda bersama-sama untuk melanjutkan perjalanan kehidupan yang Tuhan berkati dan menjadi berkat. Gambaran tongkat estafet adalah meneruskan. La selamanya kita berada di situ, tapi anak kita, generasi muda yang akan datang, melanjutkan pelayanan ini, kehidupan ini. Desken, simbol yang dipakai Moria adalah bunga. Rudang-rudang mejile anak te kita menda naruhkenca. Ula kal sempat macik tangke rudang e. Tapi mekar seperti bunga yang cantik menjadi berkat dan dinikmati orang lain. Jadi, rikutken si enda kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kehidupan kita, kita ikat bersama menjalani tahun ini dengan bergandengan tangan, saling mendoakan di dalam PA Moria, enda jadi nakan pertendinta. Enda me gambaran umum, kerna bahan PA Morianta, si umputi bagaimana metode-metode yang ada di dalamnya supaya mempermudah kita memahami bahan PA ini dan melakukannya. Enda si terusken ka ia. Senina-senina Moria si ikelengi Tuhan, ndai enggo kita megiken kerna gambaran umum buku PA Morianta bage pe batang belin buku PA Morianta, e maka genduari siterusken me ku bas metode si nipake kita i bas PA Moria. Guna mpebagesi pengangkanta kerna teks Alkitab si jadi bahan PA-nta tep-tep mingguna, isampati kita alu piga-piga metode bagi si ilakoken kita i bas tep-tep tahunna. Enda me metode-metode si ipake kita i bas tahun enda. Sada, ndaftarken ntah pe menginventarisir si datken kita selama kita er-PA. Contohna si ibuat kita e me kap i bas pertemuan sada. Pertemuan sada enda tanggal 24 seh 30 Januari. Bahanta Kejadian 41 ayat 53 seh 57, temana ulih kalak si terpenalem. E maka i bas kita er-PA, kenca dung kita er-PA, sibahan me ntah pe siinventarisir kai-kai saja ulihna selama kita er-PA 5 tahun. Bagi enggo sidah bas buku PA-nta kari lit banna je contoh, uga ketutusenta er-PA, siban nilaina, uga kepentarenta, kepentaren i bas nuriken Kata Dibata, kepentaren ndalani kegeluhen, e maka siban nilaina, uga ka kita terpenalem, megermet, metenget ras kreatif. Sibahan kari nilaina, kita erbanca nilaina 0 sampai 10. Kita melihat diri kita, e maka siban nilai untuk banta. Enda me metode menginventarisir. Metode si peduaken e maka nandai diri. Enda bas pertemuan 2 ras pertemuan 24. Ibuat kami contohna i bas pertemuan 2, e me tanggal 31 Januari. I bas enda si perlu e mekap ulih metenget ras megermet. I bas Kuan-kuanen 1 ayat 3 seh 6. I jenda ibabai kita nggargari dirinta, mengenal dirinta, uga kita sada tahun enda er-PA ras uga kita metenget. Contoh i bas metodenta si lit kari je e mekap, kepentaren Dibata enggo sipakeken. E maka i bas kita makeken kepentaren Dibata e, contohna ngajarken Kata Dibata man anak jabu ras TI, teknologi. Kai ulihna adi Kata Dibata enda lalap siajarken man anak jabunta? Man ulih secara ekonomi, ulih secara kesehatan, ulih secara sosial. E maka, i bas kita makeken kepentaren Dibata, engkelengi teman senina. I bas kita engkelengi teman senina, kai ulihna si dat? Bage kira-kira, baik cara ekonomina, cara kesehatan, sosial, kai si dat kita? E maka contohna, i bas kita makeken kepentaren Dibata, nggeluh bujur, nggeluh adil, nggeluh benar. Enda kap kerna kepentaren Dibata. I bas kita makeken kepentaren Dibata enda, kai ulih man banta si idatken kita bage pe ulih man jabunta. Nah, enda me kari i je i bas metode nandai diri. Ntah lenga sidalanken pe, enda kami dalanta mperjuangken saku wari si reh. Si peteluken refleksi. Metode refleksi enda i bas pertemuan 3. Enda tanggal 7 Februari 2021, si jadi temanta anak e me pemere Dibata. Enda teologia kerna sinursur i bas Perjanjian Lama. E maka i bas kita berefleksi enda kari sigargari adi bas Masmur 127 enda ituriken kerna uga mehergana anak. Anak e me pemere Dibata. Anak e me si iwarisken Dibata man banta tep-tep jabu, bage pe bas masyarakat, bas gereja. E maka sievaluasi, sirefleksiken me dirinta, selama enda uga nge enda, meherga nge siakap anakta, uga nge enda mergana siakap, ntah ninta bahasanta meherga, tapi ergan nge siakap dahinta atau ergan denga ertanta atau ergan denga jabatenta atau yang lain-lain. Nah, situhuna ibabai kita berefleksi, meherga siakap anak e erkiteken pemere Dibata, i bas ngergaken anak e tentu melala hal guna kiniulinna, mendukung semangatna, cita-citana, enda me si harusna siperjuangken. E maka sirefleksiken me. I bas kita merefleksiken e, situlis uga sedekah enda siakap kerna anakta. E je kari situlisken. Metode selanjutna e me sharing. Sharing enda melala metode sharing si ipake kita selama kita er-PA sada tahun, enda bas pertemuan 3, 8, 10, ras seterusna. E maka si ibuat kami metode sharing contohna, i bas pertemuan 8, enda tanggal 14 bulan 3. Temana, gelem ras ajarken pengajaren, bahanna Titus 1 ayat 9 seh 16. I bas Titus 1 ayat 9 seh 16 enda ituriken ma kerna uga Paulus ngajari Titus, gelah Titus pe mereken pengajaren-pengajaren si mehuli man kerina perpulungen i bas segala usia, baik man bapa si metua, man nande, man diberu si enggo metua, bage pe man anak si nguda. gelah tetap mehamat man Dibata, gelah tetap nehken si mehuli keleng ate man teman senina. Enda me pengajaren si isehken Titus. E maka si jadi sharing kita ras teman sada pespeanta e me, uga selama enda kita nehken pengajaren si payo. Enggo nge pengajaren si payo rikutken Kata Dibata enda sisehken man temanta, man perpulungenta, janah si peduaken, rikutken situasi adaptasi kebiasaan baru, karena kita masih dalam situasi COVID. Kai nge enda si iajarken selama enda? Ntah berita hoax nge enda melala si bagiken, atau si iajarken kita uga kin harusna ngikuti protokol kesehatan, memakai masker, jaga jarak. Enda kita sharing i bas RPA. Pengajaren apa yang sering kita turiken? Ras kai arusna si menturinken? Enda kita berbagi. Enda i bas metode sharing. Enda contoh ras melala metode sharing si ipake kita. E maka metode diskusi. Metode diskusi enda pe lit piga-piga pertemuan, mulai pertemuan 4, 10, 14, pertemuan 41 enda si pake metode diskusi. Si ban kami contohna sada pertemuan 14. Ngajarken kearusen nggeluh. I bas Kuan-kuanen 22 ayat 6 bage pe 17 ayat 21. Nah, kearusen nggeluh kalak Kristen adi bas Kuan-kuanen enda e me kap, nggeluh malang man Dibata. Nggeluh erpersukuten man Dibata. Nggeluh ncidahken moral yang baik selaku anak-anak Dibata i tengah-tengah kegeluhen. Jadi enda me kataken kalak si pentar, enda me orat nggeluh, kearusen nggeluh anak-anak Dibata. E maka, i bas pertemuan 14 enda metodenta e me diskusi, i je kari si bahan me diskusi i bas tengah jabu, ntah diskusi kita i bas PA group, ntah arah online gia kari. Si diskusiken uga anak-anakta kerna perdalan kegeluhenna, uga kearusen nggeluh si harus isehken man anak-anakta. Kearusen nggeluh ndai. E maka i je kari sekaligus ras metode erban terombo, lit ka ndai, lit ka kari je diskusi erban terombo, i jenda si ban me terombo keluarga. Terombo keluarganta mulai kenini bulangta, maka ku seh ku kita, seh ku anakta. I bas terombo enda kari si diskusiken uga kearusen nggeluh anak-anakta mehamat man sangkep geluhta, man terombo ndai, tehna ise sangkep geluhta, hamatina, kelengina erkiteken kehamatenna man Dibata. Enda metode diskusi. Selanjutna metode kolase, enda metode keenam. Bas metode kolase enda lit bas pertemuan 5. Bas pertemuan 5 enda bahan PAHDS kita. Bahan PAHDS kita si peduaken e me mbangun i bas palas si nteguh, bahanna Matius 7 ayat 24 seh 27. I je, i bas kolase kari, kita membuat sada gambar-gambar, kita gambar rumah, gambar rumah, bangunan-bangunan rumah, e maka si potong-potong kertas ndai, si potong-potong, si acak, e maka i bas PA-nta kari, bas kelompok, berjuang kita untuk membuat, menyusun kembali gambar bangunan rumah ndai. Ya, enda, e maka kari si buat sada kesimpulenna apa makna ketika kita membangun rumah arah kolase ndai. Ya, idah je kerjasama, idah je ketekunan, idah je kebersamaan, ya, enda me kari si lakoken kita. Enda bas pertemuan kelima. E maka metode selanjutna, e maka rekoleksi tokoh, rekoleksi tokoh i bas pertemuan 7. Enda tanggalna tanggal 7 bulan 3 2021, pas ka i je Hari Perempuan Nasional. I bas Hari Perempuan Nasional, temana je "Aku maju, kam pe maju", i bas Hakim-hakim 4 ayat 4 seh 9. Enda nuriken kerna Debora yang memimpin bangsa Israel melawan, memimpin bas peperangan melawan kalak Kanaan. Akhirna Dibata memberikan kemenangan man bangsa Israel melalui Debora. E maka, bas PA-nta kari kita akan merekoleksi tokoh, tokoh perempuan yang berjuang untuk membela bangsanya. Adi bas buku PA-nta lit je tokoh, e me tokoh perempuan si berjuang, contohna Butet Manurung, ia sekalak guru yang mau merelakan dirinya untuk mengajari anak-anak i bas desa pedalaman. Enda contoh perempuan yang mau membela untuk memperjuangkan bangsanya. Sidarami ka kari tokoh si debanna, tokoh perempuan yang membangun untuk bangsanya, banci ka membangun jabuna, membangun daerahnya. Nah, artinya tokoh yang bisa kita memberikan kita motivasi dan anutan, tapi teladan. Enda selanjutnya bermain peran. Bermain peran tapi simulasi i bas pertemuan 9, 20, 25 seh ras 39. E maka ibuat kami i je contohna pertemuan 9. Ya, bas pertemuan 9 enda tanggal 21 Maret. Enda materina dampak Covid. Temana megenggeng ngalaken perbeben i bas Ester 4 ayat 12 seh 17. I jenda igambarken uga Ester ras Mordekai. Ya, Mordekai mereken sada semangat man Ester, bage pe mereken sada motivasi untuk mau membela bangsa Israel. I ja bangsa Israel diancam oleh pemimpin si atena membunuh, si membunuh bangsa Israel. Si paksa si e bangsa Israel i bas kekuasaan Ahasweros. E maka reh nina Mordekai man Ester, "Ingetndu adina kam bangsa Israel sampati kami. Tapi dikune pe la sampatindu kami, Tuhan pasti labo sinik natap kami, uga kal pe iberekenNa nge kari keselamaten man bangsaNa." Bage nina Mordekai mereken ketetapen ukur bage pe mereken motivasi man Ester guna muat bagin nampati bangsa Israel. E maka nina Ester, "Erpuasa aku lebe ertoto, kam pe ikut erpuasa ras ertoto. Adi arus kin aku mate, mate pe labo dalih guna mimpin bangsaku, guna membela bangsaku." Enda me si ilakoken Ester, e maka ia nggit berjuang nelamatken bangsana. E maka si bahan kita, si jadi bermain peran i jenda metodena si pilih me Moria menjadi tokoh Mordekai bage pe jadi tokoh Ester. E maka kai ndai kata-kata Mordekai enda iulihi Moria, iulihi yang berperan sebagai Mordekai. Kai ka si tokoh si kata-kata Ester enda iulihi, bahkan banci berkali-kali diulang, seh kari dat kita maknanya setiap kata yang diucapkan. E maka kita pe i je dibangun, maka ada ketetapan hati, Dibata pasti nelamatken bangsana. Jadi dalam menghadapi Covid, dalam menghadapi masalah-masalah Covid enda, lit empat kali kita belajar dampak Covid, tetap lit ketetapan ukurta maka Dibata pasti nelamatken bangsana. Seh maka kita la mbiar ngalaken erbage-bage macam perbeben Covid enda. E maka metode selanjutna studi kasus. Studi kasus i bas tanggal 12 bulan 9 2021, e me pertemuan 34. Temanta i je si kulakoken jadi usihen. I bas Rut 2 ayat 1 seh 7. Enda Rut si nggit berjuang nampati bibina, ngelitken ekonomi i bas tengah-tengah jabu. Metodenta studi kasus ngajari kita uga nande Moria si jadi contoh, subuk bas pengerana, subuk i bas pendahin, i bas perbahanen, i bas perkebet geluh si tep-tep wari, banci min Moria e jadi usihen. E maka lit kasus si ibuat kita i jenda, lit nande Rudang ras lit nande Jilena. Nande Jilena i bas kegeluhenna, i bas pengkebet geluhna, jungut-jungut rusur man anakna, ras dekahen la i rumah, ngikuti arisan, ngikuti hobi, bage pe sibuk dahin-dahin si debanna. Nande Jilena mediate man anak, uga pe kesibukenna, lit lalap temanna, lit lalap waktuna ibahanna man anak-anak ras ngajarken anak-anak. E maka anak-anakna, e me kap si Rudang, sikapen akapna rusur ku rumah Jilena asangken rumahna tading. Tiap dung mulih sekolah, kiam ia ku rumah nande Jilena. Perbahanken la betah ia i rumah. Jadi i bas situasi si enda, ibabai me Moria, uga kita i bas jabuta. Apakah bagi tokoh Rut, si banci betah orang tua tading i rumahna, banci ia mereken usihen contoh si mehuli, bage nande jilena si banci mereken usihen si mehuli, atau bagaimana kita? Nah, enda me kari studi kasus si mbabai kita gelah tuhu-tuhu bas kegeluhenta selaku Moria jadi usihen, jadi contoh man kerina isi jabu bage pe lingkungan sekelewetta. E maka metode si sepuluhken aksi, e me pertemuan ke-40. I bas aksi enda tanggal 24 bulan 10 2021, i je ibabai kita enda kerna Hari Sumpah Pemuda. Kerna menanamkan jiwa nasionalis man anak si nguda. Enda i bas pertemuanta ke-40 enda, kai je dahinta bas metodena e me aksi nulisken syair lagu Bangun Pemuda-Pemudi. Si tulisken i bas kertas si warna-warni uga maka mejile, menarik, e maka si tulisken syair ndai, si undang Permata ntah hadir kita bas PA Permata, si ogeken me yang sudah kita tulis tadi, si ogeken i bas PA Permata. E maka si diskusiken bersama apa harapan-harapan kita nandangi anak si nguda. Adi sinen i je Bangun Pemuda-Pemudi, i je melala harapan man pemuda untuk hidupnya jujur, hidupnya berkarya, membela bangsa, singsingkan lengan untuk bisa terus membangun ras membela negara enda. Tanamkan jiwa nasionalis enda man anak si nguda mulai genduari nari. Enda me tujunta i bas pertemuan 40. E maka seh kita ku bas nulisken terombo, enda de enggo bali ras pertemuan 14 ndai. Enda lanai iulihi kami, seh kita ku metode ke-12, niksiki potensi anak. Niksiki potensi anak enda i bas pertemuan 17. Jenda bas pertemuan 17 enda, anak si terpenalem i bas dahin Dibata, i bas 2 Raja-Raja 1 ayat 22. Kerna Josia enda si jadi raja umur 8 tahun, tetapi dia banyak memiliki kelebihan-kelebihan si mehuli, termasuk ia berani menantang yang jahat, punya disiplin, ras mau teratur hidupnya, tekun kepada Tuhan, taat kepada Tuhan. E maka dahinta kenca PA, si siksiki dage si mehuli i bas anakta. Si sitikna lima si mehuli i bas anakta si siksiki. Kerajinannya, ketekunannya, keramahannya, enda kari banci si siksiki i bas anak-anakta nari. Enda tujuanna i bas pertemuan 17. Selanjutna metode studi kasus, enda pertemuan 27 dan 34. Si ipake kita i jenda bas metode studi kasus enda ipilih kami nuri-nuri. Ya, silanjutken ca studi kasus, sinen kari bas bukunta halaman, bas bukunta pertemuan 34. Ya, kerna si kulakoken jadi usihen i bas Kejadin 24 ayat 1 seh 9. Tentu lit kasus-kasus kari si banci si pelajari. E maka aksi enda lit bas pertemuan 11, bas pertemuan 12 ras seterusna seh ayat 40. Bas aksi enda biasana i bas perayaan-perayaan ulang tahun, bagi Permata ulang tahun KAKR, Moria ras Mamre, Saitun, i jenda kita ituntut erbahan aksi. Kai banci silakoken guna ncidahken perbahanenta mereken semangat man kerina kategorial. Silakokenlah aksinta sekalak-sekalak enda i bas aksi, e maka nulisken terombo ndai enggo nik si nuri-nuri, nuri-nuri i bas pertemuan 32 dan 37. Ibuat kami jenda bas pertemuan 37, megah kuakap kerna Berita Si Meriah, Roma 1 ayat 16 seh ayat 17. Enda bas nuri-nuri. Bas nuri enda kari, kenca enggo sieteh uga gegehna Berita Si Meriah erkuasa i bas kegeluhenta, lanai kita mela menyaksikan kerna iman kita, kerna Kristus, kerna Berita Si Meriah i ja pe man ise pe, la kita mela nuriken kerna Berita Si Meriah e. Tujunta gelah anak-anakta pe megah akapna ia jadi kalak Kristen. Megah akapna maka ia pe ngasup ka nuriken kerna Kata Dibata, keselamaten si baba Yesus e man nterem jelma i bas kiningudanna. E maka situriken kerna kai si dat kita pengalaman hidup bersama Tuhan e man anak-anakta. Situriken pengalaman hidup kita. I bas kita nuriken pengalaman hidup, i je banci situriken arah ibadah keluarga. Bage pe pengajaren-pengajaren bas waktu-waktu si tentuken kita man keluarga. Jadi je tetap lit nuri-nuri. Si terakhir e maka perbahan perencanaan, e maka i bas pertemuan 42. Enda pertemuan si terakhir, tentuna adi bas pertemuan terakhir enda kita erbahan perencanaan ka ku tahun 2022. Kai ka ateta tole nari si bahan kita i bas pelayanenta, i bas jabuta, bage pe bas kegiatan setep-tep warina. Enda kerna metode si pake kita, tambahna lit kari bas bukunta, bas buku PA, piga-piga klip video, lit siwah bahan, itamaken kami je klip videonya, si banci kari enda iputar kenca kita ngoge pustaka. E maka siputar klip video, i je kari dungna maka kita nuriken, diskusiken bahan PA, bahan Alkitab bage pe arah video si idat kita ndai. Arah e kita tole nari banci ibekali merefleksiken Kata Dibata i bas kegeluhenta. Senina Moria, kerina enda me metode-metode si bahan kita, alu arah metode enda alu pengarapen ngasup kita ngangkai Kata Dibata, ras nggeluh i bas Kata Dibata i tengah-tengah jabu sekalak-sekalak. Bage pe arah metode-metode ras arah PA si niarapken kita e mekap reh paguhna kinitekenta, paguh semangatta bage pe paguh jabuta mentasi wari-wari si ibereken Tuhan i bas sada tahun enda. Tuhan sajalah si tetap terpuji bas kerina dampar geluhta. Soli Deo Gloria. Bagenda me batang belin gambaren bahan PA-nta tahun 2021, rikutken piga-piga metode si banci ituriken man banta kerinana, mbelin pengarapen kami arah tangtangna er-PA seh kedungenna pepagi, 40 sekian bahan PA-nta enda, sidat kerinana prosesna, perdalanenna, seh maka gol tah pe tujun er-PA tahun enda i ja anak si nguda jadi pasu-pasu banci sielaken man teman-temanta Moria kerina janah bertumbuh kita di dalam iman, arah nakan pertendin si radu ras kita mpelajarisa tep-tep minggu, arah e tole reh gegehna kita ndalani wari-wari geluhta, reh sikapna kita naruhken, menghantarkan anak-anak kita, kempu-kempu kita untuk berkarya di masa mudanya dan menjadi berkat. Ini proses belajar kita bersama, sipebagesi pepagi bas diskusi dengan media virtual, dengan Zoom, seumpama anak panah di tangan kita. Begitulah kita mempersiapkan anak-anak kita untuk sekarang dan masa depan. Terpuji Tuhan, Soli Deo Gloria. Selamat belajar man banta kerina. Diskusi ntah lit penungkunenndu, i bas paksana pagi i je sidiskusiken radu ras. Bujur.